Ekitabo ky'Okuruga eshuura 17. Okubura amaizi, Musa akagaiha omu rukiri. Eihanga ryona ery'Abaisiraeli ryaruga omu ihamba rya Siini, baagyenda nibaraarira nk'oku Mukama yaabaire abaragiira. Ku baahikire Refidimu, baateerayo amahema, kwonka abantu baaburayo amaizi g'okunywa. N'ahabw'ekyo abantu baatonganisa Musa nibagira bati, Tuhe amaizi g'okunywa. Musa yaabagira ati, Nimuntonganisiza ki? Ahabw'enki nimugyeza Mukama? Abantu baagirira eiriho, baayetomboitera Musa nibagira bati, Okatwihira ki Misiri kutwitsa eiriho, itwe n'abaana baitu n'amatungo gaitu? Musa yaatakira Mukama naagira ati, Abantu aba mbagire nta? Bari hakye kunteera amabaare. Mukama yaagambira Musa ati, Raba omu maisho g'abantu, otware abamwe aha bakuru b'Abaisiraeli, otware n'enkoni ei waateire omugyera guri, ogyende. Reeba, niinyija kwemerera omu maisho gaawe aha rukiri rwa hare Horebu, oteere orwo rukiri, harugyemu amaizi, abantu banywe. Musa yaakora atyo omu maisho g'abakuru b'Abaisiraeli. Omwanya ogwo gwayetwa Maasa na Meeriba ahabw'okutongana oku Abaisiraeli baamutonganiise, kandi ahabw'okuba bakagyeza Mukama nibagira bati, Ebyo Mukama ari ahagati omuriitwe, nari tariho? Abaamaleki okurwanisa Abaisiraeli. Bwanyima haija Abaamaleki, baarwanisiza Abaisiraeli ahari Refidimu. Musa yaagambira Yoshua ati, Tutooranire engabo, mugyende murwanise Abaamaleki. Nyencakare niinyija kwemerera aha mutwe gw'ekibungo nkwaitse enkoni ya Ruhanga omu ngaro. Yoshua yaakora nk'oku Musa amuragiire, yaarwanisa Abaamaleki. Musa na Arooni na Huuri bainamuka, baahika aha mutwe gw'ekyo kibungo. Musa ku yaabaire aimutsya omukono, Abaisiraeli babinga, akigwisa, Abaamaleki babinga. Kwonka emikono ya Musa yaaruha, baareeta eibaare, baarita ahansi ye, yaarishutamaho. Arooni na Huuri baaramira emikono ye, omwe aha rubaju rumwe n'ondi aha rundi, emikono ye yaahama okuhitsya obu eizooba ryarengire. Yoshua yaasingura Amaleki n'engabo ze na rurara. Mukama yaagambira Musa ati, Ekyo kihandiikye omu kitabo, kibe ekiijutsyo, okiteekyerereze Yoshua, ku ndimariraho kimwe Amaleki, atagarukye kwijukwa ahansi y'eiguru. Kandi Musa yaayombeka eitambiro, yaaryeta Yehova-nisi. Yaagira ati, Mukama yaarahira ku ariguma naarwanisa Abaamaleki, nk'oku obusingye burigyenda nibwihaihana.